He hui i tino kite atu ai i te kaha tautoko a te marea ki te kapa Tamatoa i mua i tā rātou tarapeke atu i te moana tāpokopoko a Tāwhaki ki te mura o te ahi i te whiringa toa o te NRL. Engari ko te ngare whakapae huarahi he koi ōna ngutu mō te kōwhakiwhaki kiko tāngata, he taratara te kiri kia kore a ia e whara noa, ā, he parirau whawhati kōiwi hoki ōna e hopo ai te wairua o te toa, me te aha, he kāhu moana te ngare nei nō roto i te rohe o Manly. Mai te wā i tuwhera ai ngā kēti ka huhura te whakauru mai o ngā kaitautoko, ki te aha? And today is get as many signatures as I can on my jersey and just wish the boys good luck. Free sausage from the Mad Butcher. Can't What could you want? Yeah, can't complain. Ko te kaupapa o te rā he tautoko i te tīma e whakapakari ana i a rātou mō te wero kei mua i ō rātou aroaro, ngā kārearea. Go to mighty mighty fine Warriors! Go hard the Warriors! Woohoo! Go Warriors! Engari kotahi anō te tangata i tino ngākaunuihia, ko wai atu, ko Shaun Johnson. Because he's the man! Because he was got the try on that day. So my voice is yucky because I've been yelling for the Warriors on Sunday. So it's good. I kitea ai te āhua māhaki me te ngākau nui ki te tākaro rīki. I remember actually going up to, you know, Stacey and that when they were playing and I guess having the same buzz that everyone else here does. So, look, more than happy to do it. Mō te toru wiki e tākaro ana te tīma toa, ko te tuatahi ko te tīma Tigers. Whai ake ko ngā Melbourne Storms. Ko te tūraki ngā Manly Seagulls te tākaro nui ināianei. Tērā anō hoki te raru mō te kawenata i waenga i te IRB ki te aukati i ngā whakapāoho Warriors ki konei, kua tau he wāhi mātaki mō rātou te wāpū o Kāpene Kuki me Mount Smart Stadium. I will be watching the game here, Mount Smart. Hei āpōpō ka wehe atu ngā Warriors ki Poihākena, hei te Rātapu ka tākaro anō hoki ngā Auckland Vulcans ki a Cronulla me ngā Junior Warriors ki ngā Kaupoi. Can't wait for Sunday, 3 teams in the championship, what can you say? Mighty Warriors, yee-haw! Number one! Go the boys! Woo-hoo-hoo! Kāore e kore he tākaro hei hiki i ngā wairua o ngā Warriors kia eke panuku. Te Kura Ormsby, Te Karere.